Yorùbá wọ́n lọ wọ́n bọ̀ wọ́n ní ẹni ìṣẹ́ńṣẹ́ kó má ṣe bọ̀ṣun. Ọ̀rọ̀ kan tó ṣà ò bá bọ̀yà kó o bọ Ṣàngó kó o bọ balọ̀ ayé gan. Ọjọ́ tó bá tó ṣiṣẹ́ ajé ló máa tó jẹun ló máa tó jàre ìṣẹ́ nítorí òòṣà tó ń gbọ̀lẹ̀ ò sí. Iṣẹ́ ọwọ́ ẹni ní gbà ni, iṣẹ́ ọwọ́ ẹni ní gbé ní ga. Ẹ tún káàbọ̀ sí kọ̀ní yìí ó jàre níbi tí a ti máa mú àròkọ wá sí etí ìgbọ̀yín. Èmi tí ń tòótọ́ Tèmítọ́pẹ́ Àkámọ́ Omidan Potential lórúkọ mi. Àròkọ wo ni mo mú wá lọ́sẹ̀ yìí? Ewé gbégbé ni. Kì í wá ń ṣe ewé gbégbé nìkan ṣo, aṣọ àti awọ olóńgbò pẹ̀lú. Báwo la ṣe máa wá pa àwọn nǹkan wọ̀nyí pọ̀ tó máa wá di àròkọ tó dẹ̀ máa ní ìtumọ̀ fún ẹni tí a bá fi ránṣẹ́ sí tàbá pàròkọ rẹ̀ ránṣẹ́ sí? Ewé gbégbé túmọ̀ sí ìpè kíákíá, ìpè má dúró má rọsẹ̀, kíákíá tètè máa bọ̀, emergency bí àwọn olóyìnbó. Bí a sì máa ń pa lówe pé gbégbé kì í gbé sóko. Ṣùgbọ́n tá a bá wá mú awọ olóńgbò pẹ̀lú ewé gbégbé kí a fi pàròkọ ránṣẹ́ sí èèyàn kan, ìtumọ̀ ẹ̀ ni pé ẹni tó súnmọ́ ẹni tí a fi àròkọ ránṣẹ́ sí yẹn ń ṣe àìsàn, ẹni tó súnmọ́ ó ń wà nínú àárẹ̀, kí onítọ̀hún tá a fi àròkọ ránṣẹ́ sí kó tètè máa bọ̀ nílé láti wá wo ẹni tó súnmọ́ tí ń bẹ nínú àìsàn. Tí a bá tún wá fi aṣọ ẹnìkan tó ti di olóògbé pẹ̀lú ewé gbégbé kí a fi pàròkọ, ìtumọ̀ èyí ni pé ẹni tó gba àròkọ yìí gbọ́dọ̀ wálé nítorí ẹni tó súnmọ́ ìyẹn ni tí a fi aṣọ rẹ̀ ránṣẹ́ pẹ̀lú ewé gbégbé yìí ti di olóògbé, kí onítọ̀hún tètè máa bọ̀ nílé ní kíákíá nítorí ẹni tó kú yìí. Àṣà Yorùbá ò kú ní parun. Àròkọ tí mo mú wá rèé: ewé gbégbé, awọ olóńgbò àti aṣọ èèyàn kan tó ti di olóògbé. Tá a bá mú ewé gbégbé pẹ̀lú awọ olóńgbò ká fi ránṣẹ́, ìtumọ̀ ẹ̀ ni pé kí ẹni tó gba àròkọ náà kó tètè máa bọ̀ nílé nítorí èèyàn kan wà nínú àárẹ̀. Ṣùgbọ́n tá a bá tún wá mú ewé gbégbé pẹ̀lú aṣọ èèyàn kan tó ti di olóògbé ká fi ránṣẹ́, ìtumọ̀ ẹ̀ ni pé ẹni tó gba àròkọ yìí gbọ́dọ̀ máa bọ̀ nílé nítorí ẹni tí a fi aṣọ rẹ̀ pẹ̀lú ewé gbégbé ti di olóògbé kó máa bọ̀ nílé ní kíákíá. Ẹ tún jẹ́ àpàdé nígbà tí màá tó mú àròkọ mi wá sí etí ìgbọ̀yín. Ọlọ́run nípa làákàyè tí yín kò nípa tèmi náà. Èmi tí yín tòótọ́ Omidan Tèmítọ́pẹ́ Àkámọ́ Omidan Potential lórúkọ mi. Ká tún pàdé láyọ̀.